Ó decór nojuwan, fúno kúli diyan hán. Solo ebar beggún mili zaigói jihador moidan. Ó decór Rohingya National Debate Group or membaran hozorot ókkol, murubbi ekram ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor Rohingya baf báiyain, maa bóinain, nojuwan ókkol, murubbiyan ókkol, onora beggín ocántir mare óiyode buzá zar, social media mare házaro lakó abas ókkol, ocántir abas ókkol dodde aiyédde fúna zar. Kiyá 18 tarikor mare e RSO-r zalem cóitanor bacca ókkol, tabber bacca ókkol, iíne ar activist ókkol zin cóitanor kuñiror bacca ókkol zine ze hammán goijjé Bangladec sorkar loi miliyóre, tóile yíanor honó báiye juab nái. Kafere zendilla añárar fore zulum goijjé Arkanor zobinor mare, héndilla aziya añárar zero pointor hodún refuji ókkol loiyóre héndilla barbariyot goijjé, zolaiyé, haitté, maijjé, e RSO-r zin RSO ókkol asé, RSO buli hoiyóre koumor namor fore aziya 20-40 bosór fán fet faillé de zeb baijjé de, tóile bonnami haramkur ókkol, nafak ókkol, gunágar banda ókkol, tara honó ekkán ham goillé ziyán goríbo gorók, tara manúic ókkol odode mair há de, mara za de, onora hár ekkán mamala mare dekíyore aiyór. RSO ze tarike mare ze ham goríbo gorók, tóile híyanor mare Allah naraz de tolla tara hámaha jahannamor mare ekzon, duizon, fañszon, 10 zon, 12 zon, 20 zon mair há, onora hámica deikkó, fúnoro. Tóile mor báiyain, yíantu arekkán beci uggúa boro damica, íte bóle MP ó óibolla, MP tíaibolla yó giya goijjíl de, endilla fúna beci añcani aiyé de hotá. Toi MP tíaiyé de uggúa dhemakola, gu dhemakola zenn uggúa, ki hoó, Wéiratu Abdur Rocid zenn Amerikar mare guzorera. Toi beci añci de hotá mor báiye. Kiyá, híte hoódde Ataullaye leidar, Ataulla zindigi mariye leidar buli hoiyóre dabi nogoré. Ar leidar buli hoiyóre honó koume híbare dawaiyó nogoré. Kiyá híbaye hoiyé de commander in chief. Commander in chief hoóde híbaye koumor muúntu nuaiyé. Híbaye command goríbolla, murar bútore command dibolla táke de, híba koumor muúntu nuaiyé. Tóile RSO-r ziín hodúne command der, muk bañdí, suk bañdí, gal bañdí, tóile Ataullaye fura all siyara dahái, all body daháiyóre duniyar muúntu aiyé de, interview de de. Híbare ken koume no deké, híbare ken koum loi dola no, híbare dola. Tóile zedukkún RSO ókkol, RSO ókkol, RSO leidar ókkol, héndilla Arkanor bútore héndilla army dress findí command chief diyóre honíke héndilla uggúa abas di aái faijjó de asé né? Ó cúoror nosol ókkol tuáñra, ziíne azi añárar uggúa bura maare zinda zala félaiyó de, añtur aái no fare de, añtur de hétolla, tóile híbare keéngoríyore zala félaila, tuáñra híyanor etihas fura pitibir mare Rohingya ókkole lekí rakíbo, híyan tái zaibo goi. Ó gunagar banda ókkol, e RSO ókkol, RSO ókkol, tuáñra añárar bura maa híbar keéngoríyore tuáñra bura maa híbare fura diyó de híyanor zada keéngorí zoliba de kuttar mot zodi tuáñra no moro, tuáñra duniyar mare dekíba, e RSO party ziín asé, híin kuttar mot more fán rasta rasta moribó de, rasta rasta maribó de Rohingya pablike, tuáñra dekíba. Rohingya pablike rasta rasta kutta mot mara maribó, ar ziín hodún activist ókkol asé, híinoré kuttar mot mara maribó. Activist e fucá diyóre, ei RSO re, ei burar maa híinoré, gura gura bacca ókkolóre, ei añárar cámala maiyafuaindóre ottisari goijjé dé, ei dorbar bedilla goijjé dé, endilla cámala maiyafuaindóre, endilla bacca óiye dé fuaindóre, bacca óiye dé maa ókkolóre, tóile dorbar bedilla goijjé dé, híinor bodola incáallah pablike tó loibó, loibó, Allaye tó hámaha loibó, ekká deriye loibó dé. Pablike, Rohingya pablike zon zone, ei activist buli hoó, ziín sura lidar ókkol, zedukkún ei kuttar fua Mastor Nur Salam buli hoó, kuttar fua Daktor Inus buli hoó, kuttar fua Mastor Amanullah buli hoó, kuttar fua zeén uggúa Kokulinga buli hoó, Kolimma, Nancongor, Tinsura háñla ain, tóile híinor ar uggúa oñl haça ippá bóle háñlar fua háñla, zibonot RSO mare decci dhoillil dé, hánkir fua híte bóle, aró iín bibinno bibinno hodún nam ókkol fúna zadde báiyain. Iínoré incáallah Rohingya koum fardon fardon honodino maf nogoríbo, rasta rasta kuttar mot mara maribó, onora fúniba, dekíba, híya baade activist ókkol dec bidecor mare, incáallah kuttar mot moribó ítara. Yá age tó hono activist ore maincé híndilla burai nozore no sá, ehón burai nozore no, tarar fore fura Rohingya koum ehón matát mare kún ói agiyó goi, ei kuttar fuaindóre zetodin fán mari no fare, etodin fán Rohingya koumor ki hoó cánti no aibó. Iínoré hámaha, ei kuttar fua ar uggúa zeén uggúa Uiratu Abdur Rocid, e gadar fua gada, cúoror fua cúor, kuttar fua kutta, tui yián uddá no zanos, Ataulla ye lidar dabi honodin no goré. Koumor montú aá no foribó, íba ye lidar buli hoi koumore dhiklang no goré. Híba ye commander in chief buli hoiyóre dhiklang goijjé dé. Commander in chief buli hoó dé híba murat táke dé. Híba ye self defense goríbolla buliyóre, koumore leak gorí, koumor mujahidinore leak goríbo dé. Ó damicor fua híin uddá no zanos. Tui dec bidecóttu siyasot goródde, politics goródde, e turar dol zedin hodún gada ókkol asé, dec bidecór mare e endilla gada ókkol diriya, híba ye lidar buli honodin no hoó, koumor montú lidar óile tui ai no faror, tui lidar buli hoile koumor montú kela cúnor, en zin hoór, ó munafikor fua, ó dalalor fua, ó kuttar fua, tottú héda bag uddá nai, tuára politics goródde, tuárar politics endilla ya. Títe Ataulla Jununi sábe honodin leadership híbaye dawa no goré, híbaye command en hoiyé dé, commander in chief en hoiyé dé. Ó zalemor fua, ó kuttar fua, Uiratu Abdur Rocid, tui híin uddá no zanos, tui bole MP mariti aile aró toddol gorure etolla na lati mari aró MP laik no de, e tui endilla hotá hoódde. Ataulla sábe honodin leadership or dawa no goré, leadership buli no hoó, híbaye commander in chief buli hoiyé dé. ARSA r Alikinor commander in chief buli hoil dé, híbattu koumor montú cúwa no foré. Híbaye zin sóbi deháiyore koumore ketab goré, híinore fosón goríyore koume híballa házar házar dua goré, házar házar bosór híba zibito táibolla, basi táibolla dua goré dé, lamba umor mage dé Rohingya fura koume. Turar dol damicore kuttar mot moribálla boddua goré dé. Incáallah, hár uggúa Ruáingga báiyainde buzí faijjé bóli aró mone gorír. Kiyá báiyain, yián hoóiyore aá foijjé dé, hé kuttar fua Uiratu zennú asé, híte kilif ekkán bair goijjé dé, híbaye leadership dawa goijjé bóli hoóiyore yá. Toi bicí afsusor hotá, toi endilla leader ókkole endilla tabbir fuaindor dhemak endilla borbadi de yián, zedukkún, ki hoó, activist bóli hoó, leader bóli hoó, zin Borma tabbe, Mogor tabbe gorí gorí zindigi bór Mogor gulami adde, Bormisor gulami gorí gorí aró zin elómdar fori aró decór bútottu aiccé, einor dhemakor mare kuñure moitte bang gorí aró, kuñuror dhemak loi aró sole de. Tóile onora e zennú uggúa Uiratu Abdur Rocide zin hotá hoiyé, híin fúnile buzí faribá bóli aró ummid gorír. Tóile báiyain, mazerot sai, beci lofzore, bura lofzore hotá hoó giyé, te beci maincé fosón no goríbo, tarforeyó hámaha kuñiror nosolore hámaha kuñiror nosol hoiyóre aá foribó, cúoror nosol ziín asé, híinore cúoror nosol buli hoiyóre aá foribó. Ze koume Ruáingga koumore jenosaid goijjé fán goríyore, Ruáingga koumor gór duar furat di félaiyé dé, Ruáinggar maa boinanore derbedoilla gorí félaiyé dé, eénottú mare mozulum koum Bormar jenosaid háiyore, hodún zero pointor mare 5-6 házar Ruáingga koum cánti goríyore, tarár bad tará duwa duk dak gorí hádde eçé, taráre ocántir mare aní félaiyé dé. Tóile mor báiyain, eddúr hoiyóre rakír. Tóile añár nam óilde Nur Alom, aññí Saudi Arob Mokka táki, Arkanor edres óilde aññí Mongdur. Incáallah eddúr óile onora añár forisoi faiyó buli mone gorí. Tóile rakí, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.